Kan? Nah, Airnya. Raja. Iya. Lah sekarang gimana mau nyelamatin? Dia malah ikut tarik tambang. Balik lagi. Gue ini ditawan sama dia, diikat, bukan ikut tarik tambang. Lu pengen nggak disambar geledek lu, Meng? Hah? Urusan kita mau bebasin Sandra Raja ini, calon mertua gua. Gede apanya? Cangkangnya doang gede. Gak bisa. Sorry. Lu cantik-cantik kulit lu kriminal. Kagak. Enggak, maksud gue, lu gak ini, gak pinter, Kak. It's okay, nggak apa-apa. Kamu lepasin ayah aku ya. Ya, susah. Aduh. Gua dipegang sama dia tidur di luar aja gua. Lepasin ayah aku. Enggak, ayo. Ayo, Sipa. Ini kan ayah lu diikat. Supaya dilepas, peluk. Jangan. Makasih, makasih. Kalau jangan menghindar-menghindar gitu dong, jangan menunjukkan kalau lu gak ini ya. Gue bikin instastory sama dia aja tidur di ruang tamu. Gimana lagi dipeluk. Lu tau sendiri bini gue di rumah. Apa sih emang bini lu? Bini gue kan sama dia sepaneng aja. Gak apa-apa. Udah gak ikut-ikutan. Lepaskan ayah saya. Cukup. Mendingan sekarang kita pergi ke KPK. Kamu tahu KPK? KPK apa tuh? Komisi Pertunangan Kita. Lu ngapa sih kalau dipeluk sama dia gak mau? Gak apa-apa. Hah? Oh, bini lu ngomel? Bini gue ngamuk. Kok sama Kok cuma lain ngamuk? Lu lain-lain ya. Kalau dipeluk sama dia, bini lu ngamuk. Iya. Bini gue lain lagi. Bini lu gimana? Kalau dipeluk sama dia, Hah. hah, kurang aja lu. Tapi ini menginspirasi saya, mengilhami saya. Kalau saya menguasai kerajaan Anda, saya mau bikin RUU. RUU? Apa tuh Apa RUU? tuh? Pasal yang pertama, bini cuma boleh satu. Kalau ada lebih disita negara. Gimana? Setuju nggak, Pak? Gimana? Ayo setuju. Gimana? Bini mesti Satu, kalau lebih disita negara. Pasal kedua itu tentang pasal pemerkosaan dan juga hewan. Barang siapa yang memperkosa hewan akan dipenjara 5 tahun. Lama banget ya. Ini lagi siapa yang memperkosa hewan? Lu sakit lu undang-undang lu. Siapa tahu lu iseng. Iseng gimana? Kan begitu. Lu kan begitu. Mindik, mindik, mindik main ke kandang kambing, kambing bunting. Gue masih punya pikiran. Masa gue jelek-jelek perkosa monyet? Sorry. Mau nggak mau sekarang kerajaan udah di tangan aku. Dan kamu harus menjadi pasangan aku. Oke, gak apa-apa. Lu kayak Gimana sih katanya tadi mau, disosor nggak mau. Sama kalau sama Dewi nggak marah bini gua. Sama siapa? Sama Cupi nggak marah. Ya udah sama Dewi aja kalau gitu ya. Sama Dewi deh. Sama Dewi deh. Sini. Kalau sama Cupi nggak marah. Nggak marah nggak tahu ngapa gue bingung. Kalau sama Sipa? Sepaneng aja bawaannya. Ini Cupi, Cupi, kamu tahu nggak di dunia ini buat aku ada 2 ibu yang paling berharga. Apa tuh? Yang pertama ibu kota, yang kedua ibu kita. Ibu kota aja udah resmi di Kalimantan. Nah. Kalau ibu kita kapan resmi besanan? Sonia. Cendol, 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 dawet, dawet seger, dawet, dawet seger, tak kintang, kintang, tak kintang, kintang, tak kintang, kintang. Ya ada dia lagi. Lagi main tambang. Main tambang, orang lagi ditawan main tambang. Udah. Ini urusan kita pasti ngaco urusan kita ini. Lagi ditawan. Lagi main tarik tambang. Dia itu lagi diikat. Ditawan. Lagi disandra. Lagi sautin, wo. Kira 17-an apa main tarik tambang. Ah tempat gue sih 18-an. 17-an. 17-annya upacara. Nanti pembagian hadiahnya seminggu kemudian tuh. Iya, di tapi panggung yang pakai tong, umpamanya tongnya. Ini kan panggung gini nih. Kalau umpamanya biar kuat ada yang 6, 2, 2, 2. Nanti yang ngebuka Pak RT. Pak RT. Masa bodoh bukan urusan dia. Ntar ada bapak-bapak yang mau baca puisi. 17-an tetap 17 tanggal 17. Tuh yang mantep lomba yang mata itu tuh pukul kencur. Kendi. Kendi. Kencur. Pukul kencur. Sekali-sekali kok pengen. Kencur ditarik. Kencur digantung. Pukul kendi. Apa faedahnya gitu? Apa faedahnya mukul kencur gitu? Di kampung apa gunanya? Kalau apa? Pukul kencur. Gunanya apa? Lo nggak pernah ikut perayaan. Gue tahu dari dulu pukul kendi. Gue dari SMP nggak pernah ikut perayaan. Sana sana. Nggak ada pukul kencur. Sana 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 lo jangan pada begaul sama gue. Oh, begaul sama gue gimana? Ini tujuan kita ini apa sih sebenarnya? Kita menyelamatkan nah airnya. Raja. Iya. Lah sekarang gimana mau nyelamatin? Dia malah ikut tarik tambang. Balik lagi. Gue ini ditawan sama dia, diikat, bukan ikut tarik tambang. Lu pengen nggak disambar geledek lu? Hah? Urusan kita mau bebasin Sandra Raja ini, calon mertua gua. Nah itu penjahatnya. Artinya? Bukan pantun. Jadi kedatangan lu kemari sama Gatot Kece, bebasin gue. Mate lu kemari. Sekarang gue suruh bebasin lo. Lo orang sampai tanah. Bukan kan gue ditawan sama dia. Ini yang disisa sesama orang condet doang ini. Lo tuh di sini berantem sama gua. Shh, harusnya ada si Bopak. Penulis pakai mulangin tuh pemain. Oh, enggak, udah, dia nggak ada. Ya, yang ada aja Konsbray. Yang ada aja, emang kita lagi belanja. Apa? Yang ada aja gua. Cuma ada ini doang. Enggak, maksudnya Bopak udah nggak ada. Sekarang kita aja nih segmen 5 terakhir. Ngomong apa tadi? Innalillahi. Apa, Be? Orang lagi berduka lo tawa. Bukan, maksudnya udah pulang. Bukan nggak ada mampus, bukan. Nggak ada habis. Balik. Enak banget. Balik. Udah nggak ada adegan dia. Pulang ke rumah. Orang bilang nggak ada, innalillahi. Pulang ke rumah. Kembali. Ah, kena. Ya, jaga dong aku. Ya. Ikat ya. Ikat ya. Ikat ya, jaga kena. Kena. Lu main keroyokan lu. Ikat, ikat. Serapin. Ah, lu main keroyokan lu. Kan berantem dulu. Duduk, duduk. Masa nggak ada beranteman? Duduk, duduk. Biar seru. Udah dah, nggak main ah, Gue udah beli lo nggak main. Kena, kena. Nggak berantem dulu ini. Berantem dulu dong. Kamu sih tadi meleng ya. Aku udah, Ya udah, langsung singkat cerita. Penjahatnya kalah diikat. Kamu sih. Sutradara nggak dihargain sama sekali. Nih, bininya belum lihat sih, Pak, suapin lagi. Suapin, suapin. Suapin. Berantem, diam. Pak. Pak, duduk di pangkuannya, Pak. Duduk di pangkuannya. Dah, sip, jangan, sip. Berantem, sip. Tadi ya, sip, ya. Sip, berantem, sip. Ah, sip, ngamuk, sip. Gak ikut-ikut sana. Ngamuk dia, sip. Kalau lu mau kebuka nggak nih tali? Iya. Kalau mau kebuka, coba lu kasih satu rayuan buat nih perempuan. Coba. Nggak bisa. Ah, bisa. Kima kan jago rayu ya. Nggak bisa. Oh, coba dong. Hilang semua gombalan. Kenapa sih, Mal? Gue mikir pulang, Min. Ini lu cemburuan? Iya. Kok bisa? Nggak tahu. Berarti lu kali yang suka selingkuh. Biasanya gitu. Iya. Laksana. Kau sudah membuat Oh, dia ngomong. temanku si Gatot. Gatot Kece. Udah berapa hari jalanannya ditutup? Demo Gatot Subroto. Karena ya. Bukan jalan Gatot Mama Dede lu tawanya lu. Min, Bukan Gatot Subroto. lu jangan bercanda mulu, gue lagi ngelawak. Udah berapa? Bercanda lu bagian dari ngelawak. Bercanda ya bagian ngelawak. Ngelawak tuh nggak bercanda, betul-betul dipikirkan, terkonsep, lalu menghasilkan suatu tawa. Dia nggak bercanda. Mana ada bercanda? Lagi masa? bener. Gue di rumah tiap hari nulis, tembok gue sampai penuh. Waduh. Ah, dia ngelawak tinggal meluk-meluk orang. Beda lagi emang konsepnya seperti itu. Iya. Masing-masing. Oh, kamu ya yang sudah menawan ini. Siapa yang menawan? Emang cewek dia Lu menawan? ngantuk. Cantik lu, Pawan. Eh.